Istana Pasir. Masa kecilku telanjang dan pantai. Kubangun Istana Pasir, namamu yang pertama kuukir. Bila ombak menghempas karang, aku hanya diam menyaksikan istana pasirku rata tanpa bekas. Tapi di dadaku tak pernah Madura 2010. Halo guys, sore ini saya menikmati semua angin di pantai Pulau Mendaki. Menikmati bisik-bisikan ombak yang sangat indah. Hari berada di Pasir Putih, Pulau Mendangin, hati terasa tenang guys. Apalagi berduaan dengan pasangan atau suami istri bersama anak dan istri. Oke guys, sampai di sini dulu. Hari ini saya akan yang masih belum subscribe, jangan lupa klik tombol subscribe. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di vlog Mendangin berikutnya atau pembacaan.